Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin summa ila hadrati syekhina As-sanadina wa umdatina dunya wa ukhra wa azwaji wa dhurriyyati wa muqaddami wa ashabi wa ahbabina al-insi wal jan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'il amirin alladhina ballaghuna dinal islam khususan ila ruhi sunanam min usulihim wa furu'ihim wa khususan ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan sanab hadzal kitab wa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minina khususan abaina wa ummahatina wa jaddatina masyarikal ardi ila magharibiya barriya bakhriya wa khususan ila man ijtama'na huna bisababi wa li'adhiniya alamana wa salih syaulillahi lana ya Allah walaumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan abtahu lana biya abwabir ridha taysir wa tughliqu biya anna abwab syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir wa salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdhulin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelembaran waktu serta kepastian kembali di hari Senin malam Selasa yang kemarin. Hari Senin kemarin libur karena saya ada kepentingan. Malam hari ini kita kembali bisa melanjutkan istiqomah kita di setiap Senin malam Selasa mengikuti kelanjutan pengajian kitab Tanbihul Ghafilin bi ahadits Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Buah sumbangsi pemikiran dari beliau Al-Faqih Al-Alim Az-Zahid Asy-Syaikh Abdul Lais As-Samarqandi As-Saqafi Al-Hanafi radhiyallahu an. Juga kajian malam hari ini ikut disebarluaskan secara langsung oleh Radio Syiar Masjid Agung Sunan Ampel, Radio Ampel Denta di gelombang 90,5 FM. Bagi siapa saja dimanapun berada yang tidak bisa hadir secara langsung di majelis Serambi Masjid Agung Sunan Ampel, mudah-mudahan bisa mengikuti lewat siaran Ampel Denta. Semoga semua yang mengikuti kajian malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita,
keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian malam hari ini Allah juga memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan yang soleh dan solehah, berikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la alaihi salamu amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi bid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu utawi perkara kang nuduhaken ala zalika ing atase mengkono-mengkono perkara loro sing selalu bersamaan, yang apabila salah satunya tidak dikerjakan maka yang lainnya tidak diterima oleh Allah. Jadi kalau ini dipun terangaken, ada sebagian ulama menyatakan ada 3 ayat Al-Quran yang diturunkan Allah selalu beriringan, antara 2 perkara ini selalu bergandengan. Ada 3 ayat niku perintah 2 perkara ini terus bergandengan, dan itu menunjukkan apabila salah satu tidak dikerjakan maka mengerjakan yang satunya juga tidak akan diterima. Apa 3 perkara itu? 3 ayat itu? 1, perintah patuh kepada Allah dan patuh kepada Rasul. Niku mesti gandeng, atiullah wa atiur Rasul. Ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur Rasulah. Dalam ayat yang lain, wa atiullah war Rasulah la'allakum tuflihun. Ini selalu gandeng, taati Allah dan taati Rasul. Berarti kalau kita taat kepada Allah tapi tidak taat kepada Rasul, maka taat kita kepada Allah tidak dianggap. Atau sebaliknya, kita taat kepada Rasul tapi tidak taat kepada Allah, maka taat kepada Rasul tidak diterima oleh Allah. Ayat yang kedua tentang perintah sholat dan perintah membayar zakat. Hakimus sholata wa atuz zakata. Niku mesti gandeng. Nih, kalau Anda membaca Al-Quran sering Anda akan mendapati perintah sholat selalu bersamaan dengan perintah membayar zakat. Nah,
Itu berarti siapa yang mengerjakan, melaksanakan sholat, menegakkan sholat, tapi tidak membayar zakat, maka sholatnya tidak diterima oleh, atau sebaliknya, membayar zakat tapi tidak sholat, maka zakat yang dibayarkan tidak diterima oleh. Ini harus dikerjakan bersama-sama, karena salah satunya menjadikan diterimanya amal yang lain. Yang ketiga, patuh kepada Allah, syukur kepada Allah dan syukur kepada kedua orang niki mesti gandeng, mesti bareng. Ini surat An-Nisa ayat 36, wa'budullaha wa la tusyriku bi syai'a wa bil walidaini. Dalam surat Al-Isra ayat 23-24, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Jadi perintah agar menyembah Allah dan berbakti kepada kedua orang tua ini selalu bersamaan. Dalam ayat lain surat Luqman ayat 14, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli walidayk. Syukurlah kamu kepadaku, kata Allah, dan syukurlah kamu kepada kedua orang. Jadi Allah kali kedua orang tua itu mesti gandeng. Nah, ini menunjukkan siapa yang menyembah Allah, beribadah kepada Allah, tapi durhaka kepada kedua orang tua, ibadahnya ditolak oleh. Atau sebaliknya, berbakti kepada kedua orang tua tapi tidak beribadah kepada Allah, baktinya kepada kedua orang juga ditolak oleh. Nah, napa pun didalile ulama kok nggak pendapat kaya ngoten. Telung ayat niki gandeng. Jadi menentukan diterima apa tidak diterimanya antara dua perintah. Perintah patuh kepada Allah dan Rasul, perintah sholat dengan membayar zakat, perintah berbakti kepada Allah dan berbakti kepada kedua orang niki gandeng. Dalile hadise Nabi. Wa dalilu utawi dalile ala zalika ing atase mengkono-mengkono salasu ayatin nuzilat makrunatan bisalasin la yaqbalullahu wahidatan minhunna bi ghairi qarinatiyah. Iku ma hadis ruya kang den riwayataken apa ma an Rasulillahi saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sinten Rasul, inna laknatal walidaini, setuhune laknate wong tuwa loro iku tabtaru medhotaken napa laknat aitak tau. Maknane tabtaru abtar kullu amrin dibalin layub tapi fawa abtar fawa akto dadi pedhot iku tabtaru pedhot medhotno apa laknatul walidaini asla walidima ing asal anake walidaini, akan memutuskan hubungan anak dengan orang. Jadi Anda menyakiti kedua orang tua, Anda durhaka kepada orang tua, itu sesungguhnya memutuskan hubungan anak dengan orang pedot. Idza aqawma tatkalane durakani sapa walad huma ing walidaini, itu apabila anak durhaka kepada pedot pisan wis dudu anake sampeyan. Nah, kalau ingin terus hubungan anak dengan orang tua sambung, berbaktilah, berbaiklah
dengan kedua orang. Paman mongko utawi sapane wong iku ardo lamuno ngeridakno sapa man siapa saja yang menyenangkan membuat ridho walidayhi ing wong tuwa lorone man faqat ardo mongko temen-temen dadekaken ridho sapa man khaliqahu ing Gusti Allah zat kang dadekaken man siapa-siapa yang menjadikan ridho, membuat ridho, menyenangkan kedua orang tuanya, maka sungguh dia telah membuat ridho zat yang menciptakan diri. Siapa itu? Jadi nek kepingin diridani pangeran, cari ridhonya orang tua. Ya apa? Ya sampe carane wong tua iku senenge ya apa? Selama tidak bertentangan dengan Allah. Kenapa tidak? Kenapa tidak? Nah, nek bertentangan ambek pangeran sampai tolak, tapi jangan sampai menyakiti hati. Tolak dengan halus. Waman utawi sapane wong iku askhata lamuno gedhingaken dadekno benda sapa man walidayhi ing wong tuwa lorone man siapa-siapa yang membikin benci hati kedua orang tuanya faqad askhata mongko temen-temen dadekno gedhing sapa man khaliqahu ing Gusti Allah zat kang dadekaken man sampeyan padha karo dadekno gedhing sing gawe sampeyan lamuno sampeyan gedhingno wong tuwa loro sampeyan gak usah dado nek kathik wong tuwa sampeyan mangkel ambek sampeyan padha karo mangkelno sinten Gusti Allah. Lah lek kepingin Gusti Allah seneng ambek sampean, senengno wong tuwamu. Kepingin oleh ridane Allah, golek ana ridane wong. Nek perlu bokonge ambungen bokonge. Tahu sampean? Untuk celatu mbokne ae iki ya. Wis bingung, gak mentas kok iki. Nyambut gawe morat-marit iki kembyeng karo anak karo putu. Iki waman utawi sapane wong iku adraka beruntunglah kalian yang saat kalian masih hidup mendapati kedua orang tua kalian atau salah satu dari keduanya. Gunakan kesempatan yang berharga itu untuk meraih ridho Allah, menjauh dari murka Allah lewat orang tua. Niku jalan paling mudah mendapatkan surga Allah. Nabi nalika Isra Mi'raj niku kan dipun izini pangeran ningali surga saisine, ningali neraka saisi. Di antara yang disampaikan Nabi hasil dari Isra Mi'raj niku tengene kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidina Ali, ya Ali, lailata usriya bi ila samai ra'aitu ala babil jannati maktuban anti muharramatun likulli bakhilin wa likulli akin wa likulli namamin. Waktu aku di Isra Mi'rajna pangeran li, aku ndelok nang surga niku lawange niku ana tulisane ngene li. Nggih lho, lawang surga iku ana tulisane ngene. Apa ngene? Irangan. Tulisane ngene li. Anti muharramatun, surga kowe iku diharamno likulli bakhilin maring saben-saben wong sing pahit kaya kopi.
Nggih, biasa sing senengane kopi pahit iku ya pahit wong. Lho, likul bakhilin. Nggih. Kedue saben-saben wong sing medhit. Dadi wong pelit iku haram masuk surga, iso mlebu surga. Nomor loro walikul liakin, dan kamu surga haram bagi orang-orang yang durhaka kepada kedua orang. Dadi wong nek wani ambek wong tuwa gak bakal mlebu swarga. Yang ketiga walikulli namamin, dan kamu surga haram bagi tiap-tiap orang yang suka mengadu domba. Namimah, adu domba. Napa adu domba itu? Memindah omongan dari satu orang ke orang lain dengan tujuan agar terjadi pergembiengan, ya, pertukaran, pertabokan, perkonflikan, cek gelut, cek tukar, niku jenenge adu-adu. Hati-hati. Sapa sing gaene kaya ngono siap-siap gak mlebu swarga. Nek gak mlebu swarga, teng pundi terusane? Neraka. Jadi manfaatkan manfaatkan kesempatan hidup kita ini dengan menghindari satu, ojo sampai pelit. Niki jalan mudah menuju surga. Sama nek duwe ojo eman. Nek digawe nang pangeran, digawe fisabilil ke ibadah, digawe nulungi wong sing nglakoni kaapian, memudahkan jalan orang yang berbuat biaya ono. Lek ono, nek gak ono materi yo tenaga. Ojo pelit-pelit. Ono wis duwe gak nyumbang, kerja bakti ngentekno jajan. Endi wong kaine teko-teko entekno rokok karo kopi tok. Kon niku nyumbang gak iso tenaga, gak iso maneh bondo iki kono kaya ana gagasan, kaya ana ide-ide sing sip. Ngeten sing sae ngeten. Lho ngono. Jadi urun pendak apa? Wong awak wis kalah. Nggih, wis legrek. Duit wis kanker, ya. Kantong nopo? Kering, tapi pikiran cek jalan. Ya ku nurun pikiran. Ngeten saene niki dhisik dibangun. Niki modele ngeten niki sae. Lah ngono. Nggih. Niku hindari memiliki sifat yang kikir, hindari menyakiti, menentang, melawan kedua orang, hindari mengadu domba supaya jalan surga kita dilapangkan oleh Allah. Diniki beruntung kalau kamu masih hidup, masih mendapati kedua orang tua. Gunakan itu jalur masuk diterima siswa baru. Diterima masuk surga kan. Wa man utawi sapane wong iku adroka lamuno menangi sapa man walidai ing wong tuwa lorone man au akhadauma utawa salah sijine wong tuwa loro sapa sing tasik metuki menangi bapak mae tasik gesang atau salah satunya bapak etok kek utawa ibu etok kek pokok tasik urip. Lho, lah kok gak digunakno kesempatan niku. Bapake digawe ilok-ilokan, digawe poyok-poyok, tambah dilarakno, diseneni terus, ditangisno terus. Nggih, falam yabarrahuma mongko nuli ora gelem bagusi sapa man huma ing walidayhi fadakhala mongko pasti melbu sapa man annaro ing neraka yati nggih
kesempatan sampean selamat tekan neraka mlebu swarga ada di kaki kedua orang, terutama ibu. Sampean dalan cepet usul nang pangeran niku ya lewat wong tuwa. Sampeyan nek kepengin cepet usul makrifat nang pangeran, nang wong tuwa gunakno mujo urip. Nggih. Seorang wali besar Al-Imam Al-Qutbul Maktum, Abul Faidi, Abul Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani, sampai mensyaratkan setiap murid-murid torekonya agar jangan sampai durhaka kepada kedua. Kata beliau, man lam yabirra walidayhi fala yatayassaru lahu suluku hadhihi thariqah. Sapa-sapa sing gak gelem bagusi wong tuwa lorone, wong niku nglakoni tarekatku gak bakal akan sulit. Pengin nglampahi tarekat saya Tijani nggih. Sampeyan apik wong tuwa seluruh sampeyan niku dikeki enteng. Nggih, suluk niku dikeki wusul nang pengen. Nanti perjalanan kamu akan dimudahkan oleh Allah sampai ke puncak tujuh. Wa anna ila rabbikal puncak tujuan kita adalah sampai ke hadirat. Nah, itu yang paling cepat lewat jalur berbakti kepada kedua orang. Loh, kok kanang pangeran iku diserahno wong tuwa. Nggih, sapa-sapa sing bekti ambek wong tuwa, senajan duraka ambek ingsun jare Allah, kandha teng Nabi Musa. Wong niku tak catet wong bakti nang ingsun. Sapa wong bakti nang ingsun tapi duraka nang wong tuwa lorone, wong niku tak catet duraka marang dadi Allah iku apa jare wong tuwa loro kula jenengan. Nek hadise niku jelas ridhallahi fi ridhal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ibnu Hibban wal Hakim. Ridha Allah digantungkan pada ridha kedua orang tua. Murka Allah digantungkan pada murka kedua orang. Ingin dapat ridha Allah, cari ridha kedua orang tua. Kalau kamu ingin dimurkai pangeran, wis ngono. Jengkelno wong tuamu. Aja nggih abadahullah. Muga-muga kita didono kali Allah dadi anak-anak sing duraka nang wong. Niki ditungakno kala mbah-mbah yai musannaf. Fa abadahu. Moko mugi-mugi ngedoaken hu ing man duraka nang wong tuwa sapa Allahu Gusti Allah. Kelas wasuila lanate disuwuni pirsa, pernah ditanya sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi suatu hari pernah ditanya, ayyul a'mali afdol ya Rasulullah. Ayyul a'mali utawi dine pira-pira amal apa ya Rasul iku afdolu luwih utama. Qala jawab sinten Kanjeng Nabi, as-sholatu liwaqtiha. Sembahyang sing pertama. Sembahyang niku satu-satunya perintah yang diberikan Allah kepada Nabi secara langsung, tidak melalui makelar, tidak melalui peran para malaikat Jibril, tapi dipanggil langsung lewat peristiwa Isra wal Mi'raj. Itu menerima perintah sholat. Ini menunjukkan pentingnya sholat. Bahkan dalam satu hadis riwayat Imam Abi Dawud, Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu an, kana akhiru kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-salata wa fima malakat aymanukum. Niki pesan terakhir Rasul, bisik-bisik teng Sayyidina Ali. Pesen umatku kon jaga sembahyang. Wa fima malakat ayma, kongkon sing apik ambek budak-budak sing dimili, ojo dolim, ojo sembrono, ojo menyakiti, mendolimi
budak-budak sing napa niku disuruh bekerja di luar kemam, disambleki, digepuki, gak dikei mangan. Lho, aja kaya ngono. Nek nomor 1 pesene Nabi sembahyang. As-salatu liwaqtiha niku amal paling utama. Kerjakan salat di dalam waktunya. Jadi sembahyang sing diwajibno iku sedina sungi ping 5, aja melok-melok sing sepisan. Jumatan tok. Gak ngono sembayange jam 12 bengi liyane gak lho. Iku jaman biyen, Pakde. Islam durung ono sembayange siji tok, esuk tok apa bengi tok apa jam 12. Nek Islam mudhun niku lewat Isra Mi'raj sembahyang sing wajib niku 5 lho. Untung sampean dikei 5. Asale perintah niku 50 waktu. Bayangkan kapan bongkar ban? Nggih, 50 waktu. Kapan nunggoki servis sepeda motor? Iki 50 waktu nih. Nabi diusuli kali Nabi Musa, jenengan nyuwun diskon Kanjeng Nabi. Nggih, Nabi nyuwun diskon bolak-balik, naik turun mudun 5 sampai kali 5. Nih, sik diusuli maneh kali Nabi Musa. Lho dadi roh-roh apik niku nang langit. Roh-roh sing elek didekek bumi. Lapis 1 sampai lapis. Nah, lek wong apik-apik nang langit niki buktine. Nabi waktu Isra Mi'raj ketemu roh-roh sing apik, ketemu nabi-nabi. Teng langit pertama ketemu Nabi Adam. Nggih, munggah maneh langit kedua ketemu Nabi Isa kali Nabi Yahya. Munggah langit ketiga ketemu Nabi Yusuf. Munggah nang langit 4 ketemu Nabi Idris. Lho napa Idris tok mboten akeh niku saking pas ketemu sinten? Nabi pikir niku tok ngeten niku lho saking ketemu kajisan tok. Duduk wong sak kene kajisan tok ya niki akeh. Munggah nang langit kelima ketemu lagi dengan Nabi Harun dulure Nabi Munggah nang langit 6 ketemu Nabi Musa. Langit ke-7 ketemu Nabiullah Ibrahim alaihis. Barang nang langit 7 sing ngeterno malaikat Jibril iki pun mentok pisan. Di atas langit ke-7 area terlarang bagi siapapun. Siapa yang menerobos pasti hancur. Tapi Nabi dipanggil sama kesini kamu kesini. Malaikat Jibril sing mboten wani, mumpun kanjeng niki di luar niki bukan wilayah saya ini. Wah, niki wilayah saya ini. Nggih, tapi bulet ae kesasar kabeh. Ini bukan wilayah saya kan. Kalau saya terobos pasti saya Nabi berangkat dewi. Naik sampai ke satu tempat puncak yaitu Sidratul Muntaha. Di situ Nabi bisa bermunajat dengan Allah. Di antara hasilnya dikai perintah salat jadi untung 5. Tadi sembahyang sing wajib ku 5. Niku ana waktune. Napa 5 niku subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh ana batese, Pak, ana awale. Sampeyan jam 2 sembahyang subuh ya gak oleh. Nggih, wah kok mari delok bal-balan kesel aku. Ki nek ngenteni subuh bablas iki wis tak awali ae lho. Tak awali jam subuh jam 3 ya gak oleh. Mane salat itu ada di dalam waktu. Innas salata kanat alal mu'minina kitabam mauqut. Sesungguhnya salat yang diwajibkan kepada orang beriman itu salat yang ada di dalam waktu-waktu, ada waktunya. Makanya ngaji subuh niku mulai kapan sampai kapan? Subuh niku mulai waktune min tulu'il fajri ila tulu'is syamsi. Sejak metunya fajar shadiq sampai terbitnya mata. Wis terserah sampean sembahyang jam piro. Awal waktu luwih apik. Tapi lek gak iso awal ya tengah monggo, pokok urusane beres. Aja urusan digawa nang jero sembahyang. Sembahyang eling obeng. Eling dokrak makane tak lamarekno diisi obeng. Aja digawa nang jero. Niku dikek waktu dawa ngoten nek weteng wuluwe mangano dhisik. Aja sampai sembahyang mikir napa? Mikir panganan yo. Nggih dikek jarak ngoten niku pangeran terus sampean niku jek duwe repot.
Kamu bisa memilih sholat di mana, yang penting di dalam waktu duhur, mulai min zawali syamsi ila masyiridil likulli syai, mulai lingsire srengenge sampai ayang-ayangane padha karo barangi sampai waktu asar. Nanti waktu asar niku benda dengan bayangan itu sama. Kalau sama berarti masuk waktu asar. Duhur habis. Asar mulai ayang-ayangane padha sampai surupe ngenge. Maghrib mulai metune mego abang sampai ilange mego abang. Lek mendung ya wis perkiraan. Nah, waktu isya niki sing paling dawa. Mulai ilange mego abang sampai metune fajar sodik. Lho niku sembahyang nang jero waktu aja melenceng. Ka oleh. Jadi sembahyang nomor 1. Summa birrul walidaini, oleh kari-kari berbuat baik kepada kedua orang tua. Ini sing kita bahas, amal sing paling utama niku 3, 1 salat di dalam waktunya, 2 berbakti kepada kedua orang, yang ketiga summal jihadu, oleh kari-kari perang Isabilillah. Ini kalau Islam itu diinjak, Islam dilecehkan, Islam dijatuhkan, baru Anda angkat senjata. Lah situasi tenang koyo ngene ngalor ngidul nggawa bedil niku lho nggih. Ya. Somal jihadu. Nggih. Perang-perang tok apa kan diperangi. Oh gak ono apa-apa lho ngene kok nggih. Fisabilillah ing dalem bela agamane Allah niki nggih 3 sembahyang jogon wong jaga sembahyang dikei 5 kali. Iku turune Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam kitabnya Az-Zawajir. Man hafadha 'ala sholati, sapa-sapa sing gelem jaga sembahyang 5 akramahullah bi khamsi khisalin, bakal dikei 5 keramat kali pangeran. Siji, uripe gak bakal sempit, yarfa'ullahu anhu dhaikal aisy, Allah akan menghilangkan kesempitan, kesulitan hidupnya. Yang kedua, wa adzabal qabri, Allah akan hilangkan siksa kuburnya. Yang ketiga, wa yu'tihillahu kitabahu biyamini, Allah akan berikan buku catatan amalnya tangan kanan. Yang keempat, wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatib, nanti dia akan melewati siratal mustaqim secepat kilat yang menyam. Yang kelima, wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab, masuk surga tanpa itu bagi mereka yang menjaga sholat 5 waktu, berbakti kepada kedua orang tua, masuk surga. Jihad fisabilillah, masuk surga. Nggih, muga-muga oleh Allah diparingi kekuatan, kemudahan, sing paling penting mugi-mugi akhir umur pejah husnul khotimah. Amin Allahumma wa anfarqat wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullah
وانفعنا وعلمنا وزدنا علما نافعا واجعلنا يا الله من عصمك وعبادك وأهل طاعتك أجمعين وأمنا فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال وفتنة القبر وعذابه ومن الفزع إلى قبر يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا لوالدين وشيخنا وارحمهم وربونا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا الله وبارك لنا في الموت وفيما بعد ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا Allah yasaril Fatihah. Rabbi billi wal walidayya. Demikian kurang lebihnya